Okay. Baidi, good morning. Good morning, friend. สบายดี สวัสดีทุกคน sorry for the delay มากๆ สบายดี เดี๋ยวเราจะเชิญพี่ขันแก้วเริ่มก่อนเลยนะครับผมว่ารอบนี้เราเซสชันนี้ทุกคนจะจัดที่ไหนแล้วใครก็จะมาร่วมกิจกรรมกับเราบ้างนะครับผม Okay, good morning, everyone. So welcome back to the next round of training for specialty coffee in Laos, organized by Arise Plus project. This project, as you know, we are funded by the European Union and is part of our support to the Lao PDR to integrate it with ASEAN and also to promote trade with the EU and the ASEAN country. And we also supporting the companies also under this project. And this is part of our support to the coffee sector. And for this training, as you've been aware that is a intermediate level, and this continue from the last training that we provided in October, November last year. And with this, we have two groups of training, and the last one, the first one, we organized it for 10 people also in Champasak province, and it just finished last week. And I mean that in Champasak province, those people who participated in the training, they are also in coffee sector for long time, and the discussion is quite interesting with the background and this thing. And I suggest if Kunat could provide the video of that training and discussion, it might be useful if you are interested to know what the discussion among those coffee player in Champasak. You can also join. I think it might be useful. But because the training is quite long, I mean, we have two sessions. One is practical for now this week. We will have this online. Kunat will show the theory about the coffee specialty, and the next session it will be practical. And that one actually I'm not sure if we can still organize it in Sinuk coffee coffee shop in Kilometer 8, or we have to change the places. So we will have to discuss and come up with kind of decisions by today or tomorrow. Then we can prepare for next week. We have equipment. We have some training material sent to our office now, and I think we visited Sinuk coffee shop last week. There's some maybe something is not really, because it's not made for coffee cupping things, but it's also difficult to find in Vientiane where we can find the place that are equipped with the own equipment that we do for the coffee cupping. So that is our difficulty, but we will find out with the support of Mr. Kamson from Ministry of Agriculture and Forestry, who is part of one of our also one of our participants here. So, and I would like to thank you now for the Lao Coffee Association who support this training, and also thanks to all participants that who joining us today. And I hope that you will have a useful and kind of enjoyable training with Kunat to online platform. Yes. Thank you, Kunat. I will leave it to you now. Hi guys, Sawadi. So again is Nat, and I will be with you for this 4 days, and next week another 4 days, so it will be a long days. One of the supporting trainer is Kun Cindy. Cindy is another trainer from the Champasak that will be supporting. I think Kun Khan Kya talked to her. Can you introduce Cindy to the group, please? When so they know who she is. Okay, Cindy is one of our participants in last training.
So she's because she's participated in last training and she's will come. So also she's comes all the way from Champasak just to help us to organize the equipments and also to help to kind of facilitate the training. It's very it's voluntary basis. So I like to thank Sandy, and if Sandy would have something to say, Sandy น้องอันนั้นมีอย่างจะกล่าวบ่ ไม่รู้ Cindy I'm not sure if she's here ยังไม่ได้เข้า She's มา not here. Okay, so if she's not here, then in the But I can practical convey session, the message to you will her. see. Okay, เจ้าสวัสดีคำสอนด้วย เชิญไอ้คำสอนครับ so Good morning, everyone. It's our pleasure that's to have opportunity to join this training at the intermediate level, and I am happy also that have learned that Cindy, one of our coffee lover, who has actively assisted Kunat during the session in Pakse. She's coming to Vientiane next Monday, but we are going to arrange that the material that missing in Vientiane, so we can bring from Pakse. And I would love to discuss with our participants also on the potential of having some equipment from our participants for the practical session, so that we can discuss later during a break or after the meeting. So that's what I would like to say, and very happy to see everyone here. นะครับขอบคุณมากครับผม by the way questions number 1, do we want to do this in English or do we want to do this in Thai? Todd, do you have any problem with Thai? I'm sorry. ได้ไม่เป็นไรครับ Oh, you okay? I'm not sure. What about Serena and Kim and David? How's everyone? Let's vote. Oh, you can do both, right? You're bilingual. For me, I prefer Serena? English, but I'm not alone. No, I prefer think English. I prefer I English. prefer English as well, but of course we can follow up Thai too. But anyway, I felt like even last time when you were speaking Thai, but in the end you use a lot of English words for the vocabulary, so it's almost the same. Okay, But, I think it's yeah. I mean, we can manage. Of course, I prefer English, but I can adapt same as Kim as well. Okay. เอาทางสองนะอาจารย์เอาไทย English เล่า ผมได้ครับพูดไทยไม่ได้นะพูดไทยไม่เป็น English โอเคนะพี่กำพล English โอเคso thank you พี่ปรเมศ do you want English or Thai สวัสดีครับพี่อ๋อ ครับผมEnglish ได้นิดหน่อยครับผม Okay ไม่เป็นไร so the thing is we already have one session already in Thai, so that session if you have like as คุณขันแก้ว already mentioned it already recorded ก็ session ภาษาไทยเราได้ record ไปแล้วรอบหนึ่งเนาะแล้วbut I think so this session we would try them to be in English, but just like Serena say all the translation it will be in English ทับศัพท์อยู่ดี so it's still going to be pretty Thai English or just English still not big difference because everything is on the presentation is on English anyway format นะครับ and what about David and David Baran is the same account, right? You always have two, one for the voice, one for the video, right? Yeah, exactly. Yeah, it's just perfect because I have a small telephone screen and on the computer, and this is more convenient for the speaker. So. Okay, sound good. So yeah, we're doing English. Yeah. So and any language is fine. Yeah. Okay, what about we have คุณแสงคำท่านแสงคำสวัสดีครับ Yes แสงคำครับ
To me, either language is okay. Yep. โอเคได้พี่แสงครับอ๋อคุณแสงคำที่ request มาแล้วผมแอดไม่เจอแน่เลยผมหาใครว่าใครคือแสงคำ ใช่ครับ โอเคเดี๋ยวผมไป activate ให้ครับผมขอบคุณครับ and คุณคินาฟอนไม่ได้เจอนาน and คุณบีบี English Thai English round or Thai is easy for me. I just join as observer, so that's okay that's my yeah. ได้ค I รับ can. no problem thank you and Bibi and คุณว่า Yes, good morning, everyone. Actually, I prefer Thai, but English is okay as well. Thank you. okay and คุณว่า I cannot speak Japanese, by the way, so do not expect me to speak any Mandarin or Japanese. Sorry. So Kunwa, I think she's okay with. We're just gonna go with some English version this time, okay? I think is faster,นะครับ. And at first, let's see how everyone is doing. We would do a quick 30 or 40 minute session on this one, and we take a break around 12:15, and we come back at 1, okay? So everybody can have lunch around 12:15. If I'm into the time, พี่คำสอน please remind me นะครับ and like hey Nat you know do this and I will understand what you say. Sometimes I do a lot of talking and because a lot of lecture. As mentioned, I want to see how everyone is doing. Have you done from your foundation level and what do you expect on this level? So I'm going to put in a group of people that has camera on and let's share some of the experience since the foundation level. Serena, lady first, lady of the groups. How did you do from your foundation last time? I think since last time, one of the interesting parts for me is that because we have a pavilion here where I organize some small tour as well, but with very more basic cupping that what we're going to learn, right? But I'm able to share more with my customers. So I share the stories that we had before. I go more into detail about the defect and how it affects this cup or this cup. I have also changed the way I'm doing the cupping, because before I was just selecting a few coffees, and now that I know more about the defect and so on, I try to identify different varieties so that I can have more stories to tell. Before, all the coffees that I was selecting for the cupping were more or less like how to say, like normal coffee. This time I selected around 5 to 6 coffee. Now I select only 3 coffee, but very different, so that it's easier for the customers to also experience and feel really what is the difference between the different aromas. And so I feel more kind of empowered, and I also feel that it's more obvious for them also to feel the difference. So the direct application of what we learned during the training is that I think I was able to discuss more with the team and also reapply directly with the clients. Okay, I think that is a good improvement and more confidence. And I believe you will learn quite a few more things and deeper into detail. I will share what I did after. What is my upgrade? What is my upgrade? I'll show you later. Thank you, Serena. Next, Kuntat, how was it? You seem pretty busy. Busy, yeah. You mean since the foundations course, right? Yep. It was great for me. I had that other gentleman from Xiangkwang join me during the foundations course, and so we combined our supplies. So when we tasted the coffee together, we were able to just use one set, and then after that, he said, "Okay, here's my coffee. You can use it." So what we ended up doing was we took that coffee, and then I tried to just do the same thing with our staff, with our team, and it was really helpful for me to be able to do that like almost right away. That okay, we're going back through, and I'm tasting them again, and
okay, yeah, I can get that flavor note or this one, and hearing what other people were saying about the coffees too, that was really good. And then the fragrance, we were able to do some activity with our staff as well, in because I knew what each one was, so we put everybody to the test to see if they could come up with them. Just to enjoy that suffocation of not being able to guessing it right. I think that's the challenge. I think that's good. If you can share a lot of products together and you share experience with each other, we get to learn more with the limited amount. So this session is pretty much involving everyone to participate at the event next week. So we need a facility to do that. And a lot of stuff that I prepare, I have some extra. That's mean if you are able to use that within a limited amount, you can set another session on your own, on the Vientiane, another level again. So that is the fun part. Thank you, Todd. Let's see Kun Paramet. I see him as a judge somewhere. เป็นกรรมการเวที with Mr. คำสอน You were a judge on some competition something. คือจริงๆแล้วคนที่ชิมเก่งกว่าผมเนี่ยมีหลายท่านนะครับแต่ว่าเขาปฏิเสธเขาปฏิเสธคือชิมเก่งกับชิมแบบคนปกติไม่เหมือนกันนะ โอเคครับก็เป็นงานที่เพื่อนๆในกลุ่มเรียกว่า C7 นะครับน่าจะร่วมกับกลุ่ม Coffee Lover จัดอยู่ที่สวรรณเขตนะครับครับก็จริงๆแล้วเนี่ยมีหลายท่านที่มีความชำนาญกว่าผมแต่ว่าโดยเฉพาะท่านเดวิดนะครับท่านเดวิดปฏิเสธเป็นกรรมการก็เลยทางเพื่อนๆเขาก็เลยให้ผมไปช่วยนะครับผมก็ยินดีครับก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆครับก็ได้เอาวิชาที่เรียนกับอาจารย์นัทเนี่ยไปใช้ครับแล้วก็ไปแชร์กับหลายๆท่านนะครับครับผมก็เป็นประสบการณ์ตรงครับผม Okay. I want to say Kun Paramet mentioned that he went to become a judge and he is very humble and he said, with my experience, there is someone that is a lot more experienced and more qualified to be the judge than he is. He also invited David, but David, wasn't able to attend. The thing is, I wanted to tell everyone here that to be a judge, there is 2 or 3 things. One, what is this competition about? I mean, 1 judge or 2 judges is better than no judge, okay? And even when we host a competition, we concerned about who's going to be the judge. But the point is who's going to be the judge, that is one thing. But the point is, you guys host an event that open the opportunities for coffee lover to participate. I think that's the most important things. นะครับสิ่งที่ผมกำลังจะบอกคือการที่เราจะจัดกิจกรรมขึ้นมามันสำคัญกว่าว่าจะตัดสินใครแพ้ใครชนะใครอะไรเงี้ยเราได้จัดกิจกรรมขึ้นมานี้ช่วยส่งเสริมและเขาเรียกว่าสนับสนุนวงการกาแฟนะครับผมในเรื่องของการเป็นกรรมการ it doesn't matter who's going to be the judges. It could be Kun Paramet, it could be very Q-grader, crazy Q-grader here and there. In the end, the judge will be the target. If I lost all because this judge blah blah blah, so it doesn't matter who's going to be the judge, you will be blamed. แค่นั้นแหละนะครับผม But the point is everybody get to participate. I think that's the key important thing นะครับผมเห็นแล้วก็ถือว่าดีมากครับได้จัดกิจกรรมได้จัดคล้ายๆกับการแข่งขันหรือเป็นการแข่งขันมินิถือว่าสนุกมากๆครับผมขอบคุณมากครับพี่ปรเมศครับ And Kun Kim, how are you? Everything's good, thank you. Yeah, I mean, what have you been doing since foundation level? Oh, many things. So focusing about the outcomes of this foundation level, I've been trying to organize some kind of informal cupping sessions with friends mostly, just to practice, Yep.
And I tried actually to use mostly the markers you provided us, about the aroma and the flavors, the wheels, let's say above or beyond coffee. Because for example, I like cooking a lot, and I've been trying to reproduce some taste or flavors using the tools actually you trained us about. The informal cupping were very nice and very entertaining, but I still, yeah. Can you share when you say informal cupping, how informal it is? Like when you say informal, do you focus on not the exact gram size, or what your definition of formal and informal? Informal, I mean that, yeah, in terms of protocol, I've tried to apply it as much as I could, the quantities, timing, temperatures, and so on. But in terms of evaluation, it was more, let's say, open, qualitative evaluation and talks with the others, not using the forms. So I've tried to use by myself as much as I can. Even I still need some practice about that. But for the others who are not especially big coffee drinkers as I am, or some of them are chefs as well. So it's interesting to get that feedbacks. Okay. So yeah, that is pretty formal already. When you said you try to follow the standard, that is a formal cupping. It's just in more relaxing learning cupping. Well, but sometimes people say informal cupping, I would think of using a non-standard way to do it, like using whatever available cups, using whatever available waters, that would be more informal for me. But whatever you describe is pretty much a control standard in a relaxing environment. So it's not so serious, but it's good. Cupping doesn't have to be always serious. I mean, if you say the cupping doesn't have to be formal, cupping doesn't have to be evaluated. Cupping could just be, interesting coffee. Oh, okay, what is this? I don't know. Cupping can be just more relaxed and learning, okay? Right. That's good, Cup. Cupping, Kim. Thank you. Good to hear from you. And P. Kamsan, you're everywhere, I know. Yes. Actually, after the training, I took a lot of travel to many places. Yeah. And of course, that as many people, we try to use our knowledge and some skin. I would say some only into the action. And we have learned a lot. I would say that first that from the sensory perspective, that we have learned that many Lao coffee have a sort of outstanding flavor, aroma, and that's why we work with some farmers that support them behind the scene to send the coffee to the competition and to the auction. This is ongoing now. And from the perspective of green coffee, I would say that we have learned that many farmers pay not strong attention into the humidity of the green beans. Yes, humidity. That's very basic, very basic. Criteria, and requirement for the coffee. I would say that I start from that. Advise them to make sure that the humidity should be around 12. And this not only comply with the SCA standard, but also linked to the food safety standpoint. Because my family, she works for the food safety side, so we pay a lot of attention on that. So that's I would say that our skin in the cupping, in the sensory, is not there yet, for sure. And we noticed some
aroma, some flavor, but we could not, how to say, identify what exactly. Yeah, Okay. That's one thing. And yeah, from the sensory, but from the green bean, as I said earlier, so at least that we should start with some basic requirement for the green coffee. That's what I would like to share. Maybe Sankam, who also traveled with me a lot, he can share some additional point to that. ขอบคุณครับพี่แสงคำครับ Okay. That's with Kamson always trying to apply the principle so-called what we hear, right? We tend to forget what we read, right? We tend to know, but what we practice, we try, we will get more experience, right? That we try to do visit many coffee shops, bring coffee bean and try to drip and test together, right? And try to share the what note, what aroma note, what testing note people among us, right? Sharing how to do a cupping and sharing how to test the coffee together, so we can learn and earn more experience on that. We visited more coffee farmer group. We bring and roast coffee together, and then we try to do cupping and try to exchange the experience how to test the proper coffee. That's what we have learned quite a lot. Yeah. We believe that learning by doing is It's good. ดีครับ Yes, that's for me. ดีครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับพี่คำสอนกับพี่แสงคำ So I think there's a lot of improvement, but one more thing I want to learn is from BB. BB still has a coffee shop at the airport, I think, or somewhere near the airport, and serves Single Origin Robusta. ใช่ไหม Yes, thank you, Kunat, that remember my story. Yes. Question again, please. Just like how was it after foundation level ได้เรียนรู้และพัฒนาอะไรไปบ้างครับผม Actually, I'm not the processor or trader, something like that. I just the barista. Yes, a barista. Just so like me, I'm a barista. Just I can develop only on my coffee bar. Yes, I adopted the recent learn from the foundation course. For example, how to select the coffee bean or cupping lot before serve to the customer, and also share the knowledge, the skill for my cousin, my partner, and my friends who have the coffee shop as well. Yes. ใช่ครับ so it just ภาษาไทยก็ได้นะลืมก็ถ้าเกิดของ BB คือเราอยากจะรู้ว่าตอนนี้ก็ยังเสิร์ฟเป็น Single Origin Robusta และได้มีความมั่นใจมากขึ้นในการที่จะทำกาแฟในฐานะเป็นบาริสต้าไหมครับเพราะเราเป็นบาริสต้าพี่นัทก็เริ่มจากการเป็นบาริสต้าหน้าร้านอย่างเดียวนะครับค่ะก็คือยังใช้เป็น Single Origin Robusta เหมือนเดิมเพราะว่าเรามีความภูมิใจในสิ่งที่เรามีหมายถึงเราอยากจับจุดด้อยอาจจะเป็นของเราหรือของคนอื่นให้เป็นจุดเด่นก็คือเรายังใช้เม็ดของเราตัวเดิมแต่ทีนี้เราก็ได้เรียนรู้จากประสบการณ์ที่ได้เรียนตัว Foundation มาเพิ่มแล้วก็คือเอาความจริงที่ดูแลเรื่อง Coffee Bean จะเป็นน้องอีกคนหนึ่งที่เป็นญาติค่ะก็ได้ถ่ายทอดก็ได้แชร์ประสบการณ์แชร์ความรู้ให้เขาเพิ่มแต่ก็ยังดูด้วยกันอยู่ค่ะก็ไปดูว่าเมล็ดของเราเป็นยังไงอันที่เรามีมันดีมันตามที่คุณนัทสอนหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ครับก็มาดูอีกทีหนึ่งก็มีโอกาสได้เอาเมล็ดไปที่ดำคุณเดวิดให้เดวิดดูด้วยเดวิดก็ดูว่ามันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่อะไรประมาณนี้เพราะว่าได้เคยไปเรียนคั่วกาแฟกับเดวิดด้วยไงก็เลยเอาเม็ดไปให้ดูใช่ก็ทีนี้ก็ตอนนี้ทางเราก็กำลังให้คนสวนดูอยู่แต่ปีนี้ได้เมล็ดน้อยมากไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรก็จะดูอีกทีนึงว่ารอบนี้เราจะพัฒนาให้มันดีกว่าเดิมได้ยังไงโดยที่เอาบทเรียนที่คุณนัทสอนไปปรับใช้ค่ะโอเครอบนี้จะมีให้เล่นอีกเยอะเลยครับผมโอเคขอบคุณครับบีแล้วก็ดีใจที่ได้แบบยังเป็นโรบัสต้า 100% ยังไม่เปลี่ยนแปลงดีครับใช่สวัสดีครับท่านพี่คำพรอนุญาตครับลูกพี่สวัสดีครับสวัสดีso I do Lao language is better for me French so French ได้ okay you can try ผมดีใจเนาะข้าพเจ้าส่วนตัวข้าพเจ้านั้นจากที่ได้เรียนนำอาจารย์นัทเนาะ foundation course เห็นว่าเป็นประโยชน์หลายแต่ว่าตัวจริงแล้วก็บ่ได้ไป practice พอปานใดคือกับอาจารย์หลายๆฐานคือการสอนบอกว่าแสงจันทร์หลายๆฐานครับแต่ว่าสิ่งที่ข้าพเจ้าได้ไปพบได้ไปเฮ็ดเวียกได้ไป test ครับtest กับทีมงานของกระทรวงเกษตรกรรมแต่ว่าทีมงานของ CBC ก็เห็นว่าข้าพเจ้าคือว่า more confident ขึ้นแต่ว่ารู้สึกมั่นใจในการshare experience ประสบการณ์เรื่อง taste เรื่อง flow word เนาะ flow ต่างๆของกาแฟถือว่าดีแล้วก็ดีใจหลายคือว่าเป็นประโยชน์หลายหลังจากที่ได้เรียนแล้วเห็นหลายภาคส่วนเนาะอยู่ทางเหนือฐานทอดทีมงานทางเหนือถึงทางใต้ได้มีขบวนการเฮ็ดกิจกรรมเขาเรียกว่า quality analysis of coffee ล่ะของนี่นะอยู่ทุกบ่อนเนาะกิจกรรมถือว่าอันนี้มันมากคนเป็น impact ของการสอนของอาจารย์เนาะได้เป็นประโยชน์หลายขอบใจหลายๆกับอาจารย์แล้วก็อะไรสปัส ITC ที่สนับสนุนยินดีครับขอบคุณมากครับพี่คำพลคือผมก็ติดตามทุกท่านเนอะแล้วพอเห็นเฟซก็แบบดีใจมีน้องบางท่านเพิ่งแกะซองกาแฟของ Foundation Level เมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยหรือซองที่แล้วแล้วแบบส่งมาให้เราดูแต่นั้นมันยังกินได้อยู่เลยอร่อยด้วยเหรอดีเราก็แบบแมนเราก็ไม่รู้มันอยู่รอดได้ถึงขนาดนั้นคือถ้าเกิดไนโตรเจนฟลัชเราเก็บดีๆมันอยู่ได้นานจริงๆนะครับผมอันนี้ก็มีน้องที่ส่งมาแชร์ให้เราแล้วก็ดีนะแต่ถ้าเกิดตัวที่เราเพิ่งส่งไปให้ครับผมมันเป็นกาแฟคั่วแล้วเราไม่ได้ไนโตรเจนฟลัชไปให้แล้วก็มันเป็นแบบโฮลบีนส์ไงเราก็เลยกังวลเรื่องของระยะเวลาเพราะถ้าเกิดระยะเวลามันนานเกินไปมันก็จะเฟดเกินไปมันจะทำคัพปิ้งยากนะครับผมก็เลยอยากจะจัดภายในสัปดาห์หน้าเนาะโอเคครับขอบคุณพี่คำพลครับผมต่อไปคุณวาครับผม and David would be next อยู่ไหมเดวิดก่อนเลย yes ครับ yes David the roaster why everyone say that David is more experienced with the roasting and everything who แล้ว share the experience หน่อย yeah it's just because well I've attended some essay classes 3 years ago and wanted to share this knowledge with people but still I felt like getting the certification wasn't enough like I said theory was nice but then I needed to practice so that's why it was good to share the knowledge I got like 3 years ago and then I confirm it with you again like last year and right now as well and so the aim is to share with the community like what you've learned and you share that because it's just starting now so of course you don't want to be stingy you want to share and you want to help the people to find out their own ways to make coffee
And you also want to encourage, but you want to be fair. Like, okay, this can be improved, or this, is good. So yeah, you can keep on going like this. But yeah, keep in mind that everything involves. And so yes, we can always improve, and all the coffee rules are made to be unfolded after. Like, yeah, it's always changing. So it's good to see everyone's evolution in there. And any improvement, anything you've done differently after we done the courses? Exactly. I was very curious about how you see coffee and how I've learned about this. So most of the time there were confirmations, and then so I had other ways to understand coffee, like how we distinguish like fragrances, aromas, and also what's been updated because it's been quite a while. And so that was useful. And so, yeah, a lot of people, after the class, came to ask, like, hey, what about the equipment? And how can we use that and all? And the flavor wheel and the aroma wheel as well. They were really curious because most of the people, they download that online, but they don't know how to use that. So I was like, okay, it's a little bit misleading depending on your background, because, sometimes you don't know what cranberry is, like you mentioned, or blueberries. And so how can we make it scientifically? Like, you go like with empiric methods, so like how it evolves in your nose and all. And these are the things that I haven't learned at the first class that I had before. It was more like compressed, so I was a little bit overwhelmed. So digesting it 3 years after, and then learning the way you teach was good for me as well. Okay. Yeah, I'm happy. ขอบคุณครับ We will have like 4 days today and 4 days next week, so that will be some relaxing training นะครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ Hopefully it's relaxing, huh? We'll see how it is. But I just want you to be open. And Kunwar, are you still here? Hello. Maybe we'll come back to her later on. Okay, we'll be back นะครับ Let me Oh yeah, I'm still here, but come. สวัสดีครับได้เลยครับ สบายดี สบายดีครับผม โอเค คุณว่าได้เรียนรู้เรื่องกาแฟแล้วได้นำไปใช้อะไรบ้างครับตอนนี้และหวังว่าเรียนรอบนี้ไปแล้วจะไปได้ใช้อะไรบ้างอาจจะเป็นความรู้ที่ว่าติดตู่ค่ะนะเพราะว่าตอนนี้หันกะจากที่เล็กๆเข้ามาเรียนเกี่ยวกับเซนซอรี่อย่างกันยังบ่ได้กินตั้งแต่เรียนกับอาจารย์นัดก็รู้สึกว่าโอเคขึ้นเฮาได้รู้หลายขึ้นแล้วเฮาก็อาจจะไปนำความรู้ตัวนี้ไปใช้ในต่อไปเพราะว่าตอนนี้ก็กำลังมาบริหารร้านกาแฟอยู่ประมาณนี้บริหารร้านกาแฟคิดดีแล้วใช่ไหมครับเข้ามาบริหารร้านกาแฟกะบ่ถึงกับบริหารแบบว่านำมิตรกาแฟอย่างเข้ามาขนาดแต่ก็จะมีที่ปรึกษาอีกคนนึงที่เราก็เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องกาแฟหลายกว่าว่าแล้วก็เราก็เป็นคนคั่วกาแฟนะแต่ว่าก็อยากมีความรู้ทางด้านนี้เพื่อว่าติดตัวไว้แล้วก็จะไปศึกษากับเราเพิ่มเติมครับดีเลยครับเราเชื่อว่าหลังจากคลาสนี้เราจะมีเจอเพื่อนๆหลายๆคนโดยเฉพาะหลังจากที่เราทำกิจกรรมเนาะก็ลองปรึกษาเพื่อนๆดูในกลุ่มของเราผมเชื่อว่าก็จะมีหลายๆท่านที่มีประสบการณ์มีซัพพลายเออร์มีอุปกรณ์หรือมีเทคนิคต่างๆในการที่จะเปิดร้านแล้วก็ operate ร้านด้วยนะครับผมเพราะเปิดร้านกาแฟค่อนข้างที่จะยากมากๆไม่ง่ายเลยต้องถามคุณบีบีเปิดร้านยากไหมครับเปิดร้านกาแฟบริหารร้านกาแฟเป็นไงบ้างครับคุณบีบีเอาผู้หญิงคุยกันหน่อยความจริงไว้ยากโบเนาะความจริงตอนนี้เขามี2ห้างนึงจะเป็นสปีดก็คือตัวนี้จะเป็นให้พนักงานเบิงแต่ว่าเขาก็เบิงนำแต่อีกห้างนึงจะเป็นสโลว์ก็คือเขาเบิงเองก็คือตัวนี้แม่นปิดเปิดตามใจเลยโดยถามว่ายากโบมันคิดว่าน่าจะใช้ความมักเป็นหลักเพราะว่าเฮ็ดอีหยังที่เขาเฮ็ดจากอันที่เขามักมันจะเฮ็ดได้ดลแล้วมันอันที่ได้กลับมามันจะเป็นกำไรซึ่งโตนทอทุนมันอันที่เขามักโดยอันตอนนี้มันคิดได้ซ้ำนี้ก่อนบ่ทันได้คิดไก่เทื่อโดย
นะครับในเรื่องของการบริหารจัดการร้านลองถามพี่ปรเมศดีไหมครับพี่ปรเมศมีอะไรแนะนำเกี่ยวกับการบริหารจัดการร้านไหมครับผมแนะนำน้องๆหน่อยก็ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับจริงๆอ่ะผมว่าธุรกิจกาแฟเนี่ยเป็นเรื่องของความสนใจแล้วก็ความชอบส่วนตัวนะครับถ้าสมมุติว่าใครทำร้านกาแฟช่วงนี้เนี่ยคือตอนนี้พฤติกรรมคนเปลี่ยนไปนะครับเรื่องของการมานั่งทานเนี่ยมันคนที่มานั่งทานมานัดพบปะกันที่ร้านกาแฟเนี่ยหายไปจำนวนหนึ่งเลยก็ตอนนี้คือความชอบล้วนๆนะครับความชอบล้วนๆแต่ว่าในเรื่องของการบริหารจัดการก็ตอนนี้เอาณบัดนี้เลยก็คือมันมีปัญหาเรื่องปกติเราเคยมีลูกค้าวันละเราเคยทำวันละ100 แก้วเนี่ยตอนนี้มันลดเหลือประมาณ70 แก้ว60 แก้วแล้วก็มันมีปัญหาเรื่องเงินเฟ้อนะครับทำให้ธุรกิจร้านกาแฟค่อนข้างที่จะต้องประคับประคองตัวเองไปเลยครับช่วงนี้เพราะว่าพอทำบัญชีออกมาท้ายเดือนแล้วมันหายไปเงินเฟ้อเนี่ยอธิบายให้น้องฟังหน่อยครับเงินเฟ้อมันส่งผลยังไงกับธุรกิจกาแฟคือเบื้องต้นเลยคือวัตถุดิบส่วนใหญ่จะมาจากไทยครับซื้อวัตถุดิบเป็นเงินบาทหรือแม้กระทั่งบางเจ้าเองเนี่ยซื้อกาแฟกับบางเจ้าเองซื้อกาแฟกับโรงสีเจ้าใหญ่ๆโรงสีเจ้าใหญ่ๆก็จะขายเป็นเงินดอลลาร์หรือไม่ก็ขายเป็นเงินบาทอะไรเงี้ยครับก็หมายความว่าซื้อต้นทุนซื้อเข้ามาเนี่ยซื้อเงินบาทหมดเลยแต่เวลาขายเงินกีบเนี่ยซึ่งเหมือนกับผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรจุดที่เป็น economy of scale นะครับเราเคยได้สูงกว่าตอนนี้มันลดลงมาก็มันทำให้การประคับประคองธุรกิจต้องผ่านช่วงนี้ไปให้ได้นะครับในเรื่องของการทำธุรกิจร้านกาแฟซึ่งถ้ามีอะไรมาเสริมเปลี่ยนตัวเองเป็นคือทำร้านกาแฟอย่างเดียวเนี่ยผมว่าอยู่ยากต้องทำร้านอาหารด้วยต้องเรียนรู้ในเรื่องของการจัดการธุรกิจอาหารด้วยซึ่งเนื้อหามันค่อนข้างเยอะนะครับในเรื่องของการทำคอร์สทำการดูแลหลังครัวการจัดการภายในครัวจัดการต้นทุนอะไรต่างๆเป็นรายละเอียดที่ค่อนข้างเยอะครับผมแต่ว่าก็ฝากไว้ว่าถ้าใครจะทำธุรกิจกาแฟในช่วงนี้หรือว่าทำอยู่แล้วเนี่ยเอาอาหารมาเสริมเลยครับเพราะว่าเราไม่สามารถไต่ราคากาแฟไปในจุดที่เราต้องการได้นะครับปกติเนี่ยร้านกาแฟที่ติดแอร์มีต้นทุนที่สูงเนี่ยก็คงจะต้องคูณ 200-300% ขึ้นไปนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยมันต้นทุนมันไต่ขึ้นมาแล้วครับก็ฝากไว้ครับว่าใครทำธุรกิจร้านกาแฟก็ตอนนี้เพิ่มเรื่องอาหารเข้ามาเอามาช่วยพยุงร้านให้ได้นะครับผมนี้ที่ถามให้น้องๆ2 คนคือพอเราเริ่มเข้ามาบริหารร้านกาแฟคุณวาเข้ามาบริหารร้านกาแฟเนาะเราวิธีการเดียวที่เราจะเรียนรู้ได้เร็วที่สุดนะครับผมมันจะไม่ใช่เกิดจากการที่มาคุยกันเราต้องไปคุยกับโอนเนอร์อีกร้านหนึ่งนั่นคือเราก็เลยแนะนำวาว่างๆวาก็ต้องไปคุยกับบีว่าบีเปิดร้านแบบไหนบีก็มีเปิดร้านแบบ2 แบบ two style operation one way to operate like ให้อีกคนนึงดู another way ให้อีกคนนึงดูหรือเราดูเองเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของการ operate อีกแบบหนึ่งอย่างเห็นพี่ปรเมศมาช่วยในการอธิบายว่าพูดถึงความจริงพี่นัทI have a coffee shop I have academy the academy we have this is just for only for training I have my own cafe my cafe has food and coffee นะครับผมกาแฟมันจะมีจุดของเขาที่มันไม่สามารถขึ้นไปสูงกว่านี้ได้เพราะว่ามันจะกลายเป็น not a luxury drink ถูกปะCoffee in Thailand is only 80 baht, 60, 80, 90 baht maximum, 80-90 baht. But food will bring people into your coffee shop. นะครับผม So you need to have some food and managing coffee shop is not easy. ถ้าเกิด you have cafe, doesn't mean you have food. Food management, back of the house, stock inventory and pricing ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ลองปรึกษากันดูนะครับใครเปิดร้านกาแฟเนาะพี่เซรีนา you open a coffee shop too right and Todd is a coffee shop or is a cafe ใครเปิดเป็นร้านกาแฟที่มีอาหารบ้างครับในนี้ยกมือมีไหมมีพี่นัทคนเดียวซินดี้เหรอเป็นร้านกาแฟที่มีอาหารใช่ไหม Are you asking about the coffee shop which also sells food right Yes What kind of food you selling in your shop?
What kind of food? There's both snack food and also like Asian food, like single dish rice with something, or even more Western food like steak, burgers. I heard the word steak. I'm happy. I go there now. I'm happy. I would like to have a good coffee with good steak. That is so hard to find in Thailand. You know, like if you want to go to a coffee shop, yes, you do not expect to have a burger. I think that is common. But if I want to have a coffee and a burger in the same shop, oh, I have to go to my own coffee shop because I make it. Thank you. So I think Serena, you would have some experience to share with the rest of the team who are starting to do the coffee shop and cafe, to warn them what is the cost behind. Sometimes when you open a coffee shop, you see this beautiful picture like this, coffee shop look nice, I can open it. But in the end, there is so many hidden costs: labor, waste, food wastage, training, you know, pricing, a lot of loss in the business that has to be considered before operating it. But that's how that does impact on the sensory that will come later on. Okay, I want everyone to see Kun Cindy in the group. I will highlight Cindy. Thank you, Kun Wa. Thank you, Bibi. And I'm sure you get to know Kun Paramed later on. โดยขอบใจหลาย Cindy ครับผมเดี๋ยวให้ Cindy กับพี่คำพร Cindy กับพี่คำพรมีวางแผนอะไรไว้บ้างครับแล้วก็ Serena เนาะ So before we take a break today, I want to not sure if we're gonna proceed as Serena still, but thank you, Serena, for take the initiative for, you know, at least considering hosting the event, hosting the place for cupping นะครับผม And I'm sure Kun Serena and Kun Kamson has already mentioned and talked to each other a little bit about what is required, what is missing. The point is I want everyone to focus on a few things. One, this is a project start with Kun Kangel and ITC and a Rise Plus project, right? They already sponsor like a huge sum of training, huge amount of investment to make sure that everybody get the right and a good dedicated training. And now we require a facility, and this facility I think Serena has a place to do it, but maybe we would need everybody support it, or if you have another facility that you want to agree and work on, just some equipment นะครับผม like I don't know whatever missing. I'm sure we have 10 of people here with coffee shop, cafe, and roastery that can bring some of the equipment to operate this practical part นะครับ Otherwise, without this equipment, we will not be able to do practical session. Without practical session, we will not be able to complete this entire training. So first of all, I would like to thank you ITC to support this and Arrive Plus. But now I would like to thank you, the local team. These 10 of you guys will be together for these 8 days. It is up to 10 of you guys on the 8th day to find the equipment to make sure that all the equipment is enough for the practical session. And Cindy, you see Cindy will be there on our behalf to arrange exam, because Cindy already know all the coding, all the crazy coding that we already hated coding with Cindy last week. Everything has to be coded from us. We send a lot of coded samples, just like how we did in foundation level. All these coding products, so that you do not have any bias. You would have more fun. Oh, what is this coffee? Just guess, enjoy and guess the coffee. But all this coding are also part of the practical exam, where we have so many practical exam, like exam. But Cindy will know exam is not that hard. Almost everybody passed. Almost passed. It's not hard, but we give you a lot of practice. You get to practice on this table, and everybody go out. Cindy would arrange another exam on the other side of the table. It would be fast like that. You get to practice, calibrate it. If it's not exam today, it will be exam tomorrow. It's okay. But the point is, Cindy is willing to travel
from Champasak to Vientiane to support everybody. Okay, so I would expect the same commitment, the same support from everybody. And I'm sure Kun Kamson and Sirina would have like, okay, we just need a few more bowl, a few more spoon, a few hot water boiler or some grinders. But Cindy would know what you guys need a little bit more, you know, because Cindy, you already did it, right? Cindy, like what you need and what you don't need นะครับก็อยากจะให้ทุกคนช่วยกันนะครับผมในระยะเวลา8วันนี้ที่จะเตรียมของแล้วก็หาของมาให้ครบเพื่อที่จะจัดของให้ครบนะครับเพราะว่าทางโครงการ ITC และก็ Rise Plus นะครับผมได้ลงทุนกับทุกท่านเยอะมากและได้เลือกท่านเข้ามาเป็นแคนดิเดตเขาเลือกคุณแล้วเขาช่วยคุณแล้วแต่เราก็ต้องช่วยตัวเราเองด้วยเช่นกันเราต้องหาอุปกรณ์และ equipment มาจัด practical section ให้ครบนะครับผม Okay, Cindy, stop moving camera and say hello to everybody. I'll introduce you to Cindy. Cindy will be the one who who prepare the exam. Therefore, when she in Vientiane, take good care of her. Whatever she wants to eat, get it for her. Okay, make sure she doesn't feel hungry at all or thirsty, and your exam will be fine. Cindy, you want some honey lemonade? นะครับผมโอเคCindy ไปไหนแล้วแป๊บนึง so let me introduce you to Cindy นะครับเชิญพี่คำCindy ก่อนเลยครับแนะนำตัวเองได้เลยครับสบายดีเฮาชื่อ Cindy เด้อCindy ทำไมถึง Cindy ถึงได้มาช่วยตรงนี้ครับ Cindy วางแผนที่จะเป็นอะไรในอนาคตและได้ทำอะไรไปแล้วบ้างช่วยเล่าประสบการณ์ของรอบที่แล้วให้ด้วยนิดนึงก่อนที่เราจะไปพักเบรกกันสักประมาณอีก5 นาทีโดยสำหรับที่ผ่านมาที่เฮ็ดมานี่ก็มีท้าทายหลายอย่างเนาะทั้งเรื่องเวลาและก็ความสับสนระหว่างโค้ด หลายซ้อนแห่งโดยแล้วก็ระหว่างที่เฮ็ดก็ได้เรียนรู้ไปนำเนาะก็ได้เรียนเกือบซ้ำๆกันเลยแล้วก็หลังจากที่ได้ผ่านตัวฟาวเดชั่นมาฮอดผ่านตัวนั้นมาเขาก็รู้สึกว่าอยากเป็นเทรนเนอร์ก็เลยและก็สนใจเกี่ยวกับเรื่อง SCA นี่เนาะ Sensory กับ Green Bean ก็เลยได้เข้าร่วมมาตลอดจนเทื่อนี้ได้มาช่วยอาจารย์นัดจัดเกี่ยวกับกิจกรรมกับบทเสียงให้กับผู้ที่ได้เข้าเรียนด้วยนะครับขอบคุณมากครับพี่ซินดี้คือซินดี้ก็เข้ามาแล้วก็รู้สึกว่าน้องjust talking about Cindy she wasn't on the list of the 10 student okay she was not on the list of the 10 student however she show up on the camera with I think her friends Safafon so I'm like okay and then she also there at the event so I approached her like hey if you want to be part of this and you like enjoying this much so we recruit her like hey Cindy I'm just asking her why are you here and what is your goal so she want to be a trainer the only way to be a trainer is to understand a lot of how to prevent bias how to create an exam so that people can learn how to prepare practical session and to understand all the steps Cindy would have all the secret code how I coding everything and I decoding so she is your key her happiness is your happiness I'm just telling you พี่คำสอนครับผมฝากน้องซินดี้ด้วยเนาะหรือพี่คำสอนคือเดี๋ยวน้องซินดี้จะบินไปหรือไปยังไงครับมันจะมีของบางอย่างที่ต้องส่งไปเนาะอันนี้รายละเอียดได้คุยกันแล้วว่าจะเอาเครื่องมายังไงจากปักซีมีแต่ว่าตอนนี้อยากจะถามคุณนัทนะเพราะว่าในลิสต์นี้มันจะมี coffee roaster ไม่ต้องมี coffee roaster so we don't need it no coffee roaster yes the cupping coffee ไม่ต้องเนาะแล้วก็
ตอนนี้เราจะมีประเด็นอยู่ที่เครื่องบด grinder grinder แล้วก็moisture meter ไม่รู้ว่าในแพ็กเกจที่คุณนัทส่งมามี moisture meter หรือเปล่าไม่มีเลยครับไม่มีโอเคถ้านั้นเราจะเตรียมตรงนี้ผมอาจจะคุยกับคุณคำบอลแล้วก็เพื่อนๆในกลุ่มนะว่าmoisture meter แล้วก็ grinder ที่มันได้มาตรฐานของ SCA นะ grinders คุณโอน่าจะมีนะเดี๋ยวขอบคุณครับพี่โอมีครับผมมีครับเดี๋ยวจะเอาตัวที่แบรนด์ดีๆให้ใช้ในงานเนี่ยครับผมครับผมขอบคุณสปอนเซอร์ครับได้แล้วนะครับผมครับผมมีถ้วยคัพปิ้งครับถ้วยคัพปิ้งอยู่6ใบครับแล้วก็ช้อน2ครับผมครับได้ครับเดี๋ยวจะให้ซินดี้บอกว่าซินดี้จะเห็นนะว่าบางอย่างเราใช้เยอะแค่ไหนถูกปะพอเราได้จัดจริงแล้ว because sometimes on the list it look a lot sometimes on the list it look a lot but in real life maybe you don't use that much ใช้แค่นิดเดียวนะครับผมเพราะฉะนั้นลองปรึกษากันดูแต่ที่สำคัญคือเครื่องบดแหละเพราะถ้าเกิดเครื่องบดมันบดช้ามันก็จะช้านะครับ grinders you need a very consistent grind size to make a fast production คราวที่แล้วเขาก็ได้เครื่องบดมาอีกรอบทีนี้ location เป็นที่ไหนครับพี่คำสอนครับlocation confirm initially we plan to have at the Selena Place Sinuk Coffee but after careful review that Selena informed us that the space may be too small for 10 or 11 or 12 people so we are the project now Arise Plus Stream is working with Anita is supposed to join us today but she has some fever so they are talking Anita, with her yes. and as soon as they agree on the venue I will coordinate with the team for the equipment and also unbox the box that yes Kunat, because you haven't seen Kamsan didn't send you pictures right of our place not yet but no so that's what, because I was telling Kamsan after seeing how the training goes on last week in Pakse our place is quite different and I feel it's a bit squished although we have the posters and I mean it's good for the ambience right but I think it's a bit squished so for material I have some cooking bowls that I informed Kamsan already I have some spoons and everything but that's why I suggested him Anita's place to see if it will be more suitable or not but I have another place I will discuss with Kambon I just saw yesterday but they are not part of the training so I'm not sure if well I can discuss with Kamson because it's near from Anita's place so maybe he can visit as well and see if it suits okay the point is and anyone that hosts us can join us you know what I mean so they get to learn as well they can learn the process they can taste the coffee they can understand okay we're tasting the defect which is not easy to do to get to do like a full cupping protocol which we prepare so I'm sure anywhere even to Anita place or Queen Serena friend's place any place is okay I just want you to work as a group because in the futures you guys are gonna need to work together anyway even though when people maybe host a competition every competition will require sponsor so I'm expecting all of you guys might be sponsoring in the future it could be timing could be helping as a judge or something elseนะครับผม so these 8 days will be it look long but it's just 8 days of 365 360 days where you get a lot of learning together and then after the 8 days you guys just go and enjoy the coffee more นะครับผม okay so one thing that I got clear today right now isครับคุณนัท how about the moisture tester มีระบบตัว moisture tester พอเฮาคือว่ามีเครื่องหนึ่งวะ
มีแต่ให้คำบอนสวยเลย we can find I remember that we have one majority tester in office and so about the สถานที่นะ when you นะตรงAnita is amongst of 10 participants here with us or I think she's the last one yeah so very good เพราะว่าเขาก็มีสถานที่หนึ่งคือได้ร่วมกับท่านคำสอนเนาะ but I think it's narrow มันจะแคบเนาะประมาณ4 คูณ 6 เมตรจะมี cupping table มี cupping table is a professional สถานที่เนาะ professional table แล้วก็แต่ว่ามันเป็นมันสิบ่มีfacility อื่นคือเซรีนาบอกว่ามีโปสเตอร์มีอีหยังก็ flower view มี etc เนาะ my ปัญหา focus อื่นอยู่น้ำร้อน camping bowl สินุกนั้นสิมีเว้าเรื่อง air conditioner นะ I concerned about the air conditioner I concerned because someday as Serena said there will be roasting sessions for their business for her business during the day of workshop that so we have to find another place I think okay no problem but Kambon, let me send you the location of the other place and it's very near Anita so you can also visit at the same time I don't know them personally but I visited yesterday just for my personal just to have a cafe right and yeah in near the พลสวัสดิ์พลอย่างพลชินวนนั่นวะ near Pontan yes Pontan okay I will send you by WhatsApp you can go by yourself I don't know them personally so have to contact them by Facebook or something yeah that's good ครับขอบคุณมากครับที่ทุกคนร่วม initiate ในการที่จะเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับผม otherwise ครับwe have all the equipment ready, all the coffee was sent and supported from ITC and arrived for us. Now it's your turn to ship in นะครับทุกคนต้อง ship in คนละลิตรขอบคุณครับผม so we are clear we will have a facility so not to worry นะครับ everybody have some cupping spoon cupping boards we thought already can share if anything is missing we will discuss on the last day or we can prepare some things นะครับ and Kun Kamson and Cindy will probably discuss some more. There may be some team member from LCA will join us. It is possible that they will join us. If they join us, maybe we can borrow some of the moisture meter or density meters. And that is also helpful as well. Okay, so let's take a break and we come back. Maybe you guys need like a 1 hour breaks? Yeah? Todd, Kim, 1 hour? 60 minutes, okay? Yes, sound perfect. good? Yeah. Okay. So we'll be back at 1:30. ขอบใจ see you ขอบใจครับ see you in 1:30 right ใช่ I will leave this session on 1:30 ครับผม ครับ Thank you. Enjoy your lunch. We'll be right back. Thank you see you ขอบใจซินดี้